Borok bak jila jat khai polthanai, college o bongaro nungna nang hinai, office o bongaro nungna hinai sao. Hingkai aboni ulo chair o phai bacha phaikha, nung noroni no achuksa. Tei aboni loge loge o rwi achukna bagwi koijao. Bai, chwng tini, chini Sikaribari VC, ani baithang VC, tini chini ro, chini bubagrani twi bai, chini hote je chwng ri kuthum kisa misa pailaijakmani, o ri kuthumno tini chwng Sikaribari VC o baklaikha, chwng tini Sikaribari VC o chini blanket tei kunda baklaikha, tini chini ro phai manjak phaikha chini nine Halai Lakrambari ni borom gwnang MDC, chini sir Ananto, tei ang logi tongo chini Bacharbari sub-zonal chairman ni, zonal committee, sub-zonal ni chairman borom gwnang Tapos, tei ang logi tongo chini Tipra Motha, Sabita Ashram ni block committee ni vice president khoroknwi, Mama Subol Singh tei Dara Sushil tei ani YTF ni block president Sabir, tei TWF ni Duhina tei chini Sepali borok tongo. Hingke chini naharmung abono, chini Tipra Motha naharmung abono, chini bubagra naharmung abono, bai baksa baksa uansukmano je bwskango o chongmari phai tongkha. O chongmari ni bagwi borok gunda baklaio, ri kuthum baklaio haiya. Chwng bwskang lai thangnai bisio chwng baklaikha chini je mantwi, je bwskang bisio je maya rokno chwng taklai bakha. Haino hai phainai bisio bo taklai je mannai rokno karwi chwng je maya rokno chwng kisa haino hai baksinai. Hingke tini chwng oro chikonsa bazar soba khlaikha. O bazar sobani bisingtwi chini je thinang chini bubagrani khorokno pirkha. Bwskango je chini bai chini kaisa chongmari wngwi tongo. O chongmari o chwng bahai khe chini bubagrano teibo dumsawi chini Tiprasani kaisa yoksama lama tubui man. Chwng abono kok pirwi phaikha. Tini chwng oro saimankha ba chwng door to door khlai saimankha je chini Sikaribari VC o chini jagao 100% Tipra Motha, nini CPM bo kwrwikha, BJP bo kwrwikha, IPFT bo kwrwikha, 100 ni bisingo 100% Sikaribari o pura jotono Tipra Motha swrai swrai wngsukha, belai khe kha khajak, belai khe kha khajak. Sikaribari VC ni hoite chini oro 1365 voter tongo, 1365 voter no jotono Tipra Motha, jotono bubagrano phainai je chongmari o bubagrano logi nai, aswkno belai belai hambai.